ekonomi. Maka nyoe teungku-teungku nyang mulia, nyoe keuh ék Libya, ék Tripoli, teumpat na Bang Jul ka trok cit dari Kota Usmai, Zulkarnain, dan Meuci dong siat keunoe, mandum. Dan nyoe, keunoe, patah na. Ha? Ha, na, keunoe mandum. Turun, keunoe maju. Turun, turun. Turun, turun. Ilong wilayah kan. Ilong wilayah kan, wilayah kan. Ha, tu ikut ya. Ha. Ha, hai tu, hai tu, kaji, kaji lagi ni. Betul, betul. Betul, betul. Jadi, nyoe keuh padub droe teuk tinggai sisa-sisa thon 9089 nyang ka na jinoe siat nyoe pat nyoe mantong punyueng mu dan nyang hadir piramida. Ipai Malaya ku jai lom. Nyan hana jeuet komplit. Hana geuwoe nyang ék di Malaysia, di Kanada, di Swedia, nyang mandum-mandum mantong idéh, meunanti di Norway, Norwegia, nyoe mandum mantong na ék Libya, nyoe nyang ka na nyang rhom pat padub droe, nyoe keuteuk le cit nyang ka geuwoe bak Allah sejak prang nyang ka utoe. Ha, na cit dalam keadaan posisi sakit. Ya, Pak. Jadi, oleh sebab nyan, nyoe keuh ka lôn peudeuh mandum bak droeneuh rakyat lôn, bansa lôn, bansa Aceh. Nyoe keuh geutanyoe nyang ka peulaku peujuangan sejak awai masa droe geuh wali nanggroe mantong umu, kamoe ka meukeujak buet ala kadar peurintah peue nyang ka geupeurintah lé bansa dan rakyat meulalu droe geuh almarhum Teuku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Dan kamoe nyoe keuteuk nyoe na inoe na padub droe batée di Peureulak dan laén sebagai laén teupeugah hai luwa. Nah, nah. Ya, kan? Jadi, nyoe keuh teungku-teungku nyang mulia, maté lôn ada kala supaya nyoe sama-sama bekerja sama dan siap menerima kritikan ureuëng droe daripada masyarakat Aceh. Kadang-kadang pun kritik-kritik nyang gét, kamoe siap menerima untuk, tapi ya bagaimana supaya untuk nyang na perubahan. Ka jeuet, kita rupat kembali kali, kali betul-betul kali. Ka jeuet, betul, betul.